Бусулба ваша, хьо, хьайн хӀусамнене, хьайна кечъелчхьана мегар ду бохуш, ахь цунна цӀоцкъамаш дӀадахийтуш делахь, ахь цунна коч юхуьйтуш елахь, гӀодаюкъ а вина, ахь цуьнга басарш, подарш хьакхуьйтуш делахь, ахь цуьнга каблук юхуьйтуш елахь, сайш, и дерриге хӀума ахьа а деш делахьа, кханалерчу къематдийнахь и хьан хӀусамда хьох цӀанлур волуш ву хьуна. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Ма боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. И де ду иза, шен ваша шен вешех уьдур волу де ду иза. Шен дех шен ненах уьдур волу де ду иза. Шен хӀусамненах, шен берах уьдур волу де ду иза. Оцу дийнахь цо эр дац хьуна: «Я АллахӀ, ас дӀадахийтира уьш». Со ву хьуна бехке эр долуш дац хьуна, хьо бехке ю эр долуш ду хьуна цо. Хьан хӀусамнанна Къуръан аят, хьадис хьайна хезна доллушехь, ахь хӀунда ма гайра цунна алахь, хьайн цу АллахӀе ала хӀума цигахь делахь, хьайна луург дайталахь тӀаккха.